Damsora sub zonal o chwng keha meeting phano ha, keha distribution program, chini blanket distribution program, kam chini party ni keha meeting, boro chini loge o sub zonal ni chairman chini Tosiram tongo, tei loge o chini TWF ni block committee ni president, region ni president, hakhe chini senior member, joto oro chini YTF ni block president Mujesh, hakhe joto chairman, VC ni chairman rok tini o phailaiye. Chwng oro meeting keha ma khelaiha, tei distribution phano wngha. Tei meeting khe chini bwskangni election rokni strategy no twiwi chwng kokma salaiha. Tei chwng sio je ADC elaka o Tipra Motha ni jeta dabi abo genuine, abo nango. Tiprasa rokni bobisot no kaham khenai hinkhe Tripura sorkar phongtho, Bharat sorkar phongtho. Bono implement khenai bai brang chinta bhabna lanai nango. Ebong sudu development khubai khe samo bai wngya, development khenai hinkhe asol je development chini jeta nangkukmo, chini land rights hindi, chini political rights hindi, chini historical bangma chini je language himo dima culture, tradition, identity himo je jeta preserve khenai nango. Ebong Sixth Schedule ni je constitution o jebabe frame khemo dikhe je Sixth Schedule ni area o, Sixth Schedule ni area o land je khas land, forest land, jeta chwng use khemaimo, control khemaimo power tre tre jaga o, onnaino rajyo o, je Karbi Anglong pho hindi, Boro Territorial Council pho hindi, aborok jebabe brangno power ya o, aboni khe chwngno pho ADC o chwngno power rinai dorkar. Aboni rokno chwng media ni maidhyome phano ebong bibhinno prochar ni maidhyome phano chwng sob somoi sao je chini rights, chini odhikar, roni hani bwsarokni, indigenous rokni jeta mai marma, abo no daiphri rini wngthok. Bono chini saimungma, akhe chwng boro o ADC sorkar no sob somoi o, onek somoi o sorkar, tre tre state government rok chwngno blame kheo je ADC o kelenkari wng tongha, ADC o rang noisoi wng tongha, borok proman ritho, boro o noisoi wng tongo. Tini o chwng jeta maimo, practical jeta nang state government, Bharat sorkar twi o 32,000 crore je nang twibiye tongo. Aboni bade o nang extra roni revenue tax, bibhinno taxes, provisional fund hindi bibhinno rang source, local body ni je fund, je collection khe tongmo, abo to isap sara se. Tei abo jaga o nang ADC no only lai thangnai ortho bosoro, 2025-26 ortho bosoro nang chwngno 916 crore je ADC no allot khemo, budget, chini budget o allot khemo, abo fund bai ki develop su chwng khemainai. Aboni bai no chwng tini o aboni bisingo pho chini kormochari rok beton tong, borok pho sio nichoi. Chwng phano sio je brang pho state o pho kormochari tongo. Are phano nang to local ni je source, local body tax, bibhinno GST, TST joto nang to collection khe tongo revenue. Aboni bade central thio 32,000 koti nang mai tongo khe, mami only 916 crore honai nang phi. Boro tre fund allot khe di ADC no, strength barai rinai khe ba ADC development khe nai khe ba. Ebong nang nani je Chief Minister quote je Doctor Manik Saha sao je ADC area o 6500 crore ADC area ko o bibhinno ni source deyo brang khorcho khe ha. Mane ha chwng. Kintu nang je 32,000 koti twimo jaga only 6500 crore khorcho khemo bai nang bekhe proudly samai je ADC o develop khe ha ba ADC unnoyon khe ha. Boro tin bage dui bag ADC elaka. Abo ADC elaka o nang 10,000 koti pho se spend khe maya kho jen jaga o. Abo bai aswk khe nang proud khe je samo abo thik wngsukya. Amo bai chwngno sudu mukhu bai khe unnoyon khe ha, unnoyon kok saye rajniti khemo abo bwskango chwng nainai, jonogon no jawab rinai. Brang 28 ta ni 28 ta seat lanai hiyo. Practical o nang election khe phuru di chwng tao phano election khe di. Chwng ready tongo, nang 28 ta ni 28 ta di seat mainang. Chwng no public no jawab rinai. Ebong chwng sio je Tipra Motha Maharaj ni netritwo o bwskango agami dino tre lai thangnai sle taksa margin twiwi chwng phainai. Abo chwng sure khe chwng guarantee ri samaio election khe phuru di. Village council election khe di chwng 587 village o kom pokhe chwng 500 village chwng tao pho paio. ADC election khe di 28 ta ni chwng kom se kom 20-22 ta chwng tao pho tibinai. Chini o chwng twi maio, chwng aswk jora chwng sarao. Kintu chwng 28 ta ni 28 ta to chwng saya, tobo chwng sao je jeta practical bastob, jeta obastob kokno chwng jumla party rok sadi khele chwng samaya. Abo se kok khe. Ang bai chwng tini je distribution khemo pho, chwng chini sasu phan tongmo bai tini tung de, blanket de, chini jeta jonogon ni dukho durdosa, sa maha gorib borok no chwng nangkhru tongo. Chini development bibhinno lama kuma ni samung tang phi phano, aboni bade pho chwng extra bibhinno chini elaka o jeta gorib rok nangmo, abono chwng puron khenai bagwi chwng bodima uddog rok lai, chwng continuously chwng tang tongo chini bubagrani netritwo o. Amo ye ang tre bisi kok saya, tini o chwng kaham khe keha program ha, ang khakchangma rio chini sub zonal chairman, akhe chini joto leader rokno, chini senior leader rokno, joto support kheye chwng kok tongmani bai no chwng bodima samung khelai maio, agami din bo chwng tre kaham khe khenai hinye asa kheye ang ron jorano kok wngkha.